Hello my YouTube family, norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinui. Thwi bwsa manto balok kha, tabuk tamwi tongo 9ta 12. Phungai bwsawi makharok sui akonoi. Sakla bwsa logi logi ni sijak kha. Sakla bwsa thwi bwsa kha hai khe ba ang logi logi no bono makharok suri akonoi. Onek din wngkha ei je kulum kulum hinui bono toktwi charjaya tang phira babu tinali toktwi tomani chwngno twisa twini khai chalaimang chalaimang paithakha tei twisa tongmani. O twisano bono tak charikha khe miya horo chwng toktwi takhum bwtwi hinwi chao. Mama, takhum bwtwi twisa tongmano rwgwi akonwi bono charwi rwkha, biscuit charwi rwi kuchugwi tongkha kisa kisa. Khe miya doctor kuchukni bithi swi rwkha, abo nogo tong hinwi miya kuchukni bithi tubuya hinwi nokno samani. Kuchukni bithi charwi rwkha, kongrai bo bari tongkha, ulo ma hamkha khe kongrai bo kuchugwi tongo. Bukungni bithi rok ri rwi tabuk khe ang oro twi phaikha thutai tisagrana hinwi. Ama khe ayang phungani mai mui songnani start khai rwkha. Mai mwnwi se babu mai chai se bazaro thangkha. Tabuk khe mui songwi tongo, niramis mui. Chakhumora bosok, alu swbai rwui, chakhumora rwui, hinkhe thaktwi rwui niramis songwi tongo ama. Khe ang to niramis mui chaya na, ang niramis mui nai si maya. Khe ama phantok baja khai tongo, derso baja khai tongo ani bai. Dora khe ang berma sogwi mai chana raji tongo, kintu ang niramis mui chai miya ani. O baba. O naitok baba ani. Dani pita soi tongkha, naidi. Hinkhe tho, ang tabuk thutai no tisa paigana, ar emon din wngkha tini chini nogo wifi bo miya horni 12ta o paikha 7 tarik, ar ani mobile ni recharge bo miya horni 12ta o paikha 7 tarik. Tabuk wifi bo kwrwi, mobile o net bo kwrwi, ar kam nangwi tongkha bono phone khainai hinwi phone khai maliya. Sakla bwsano mokolwi mobile carton thepari kalangwi thangkha. Thang ayang dud rok muthungwi pai thapasong rok poriskar khaibai kha, ganti rok poriskar khaibai. Marang hante je tongmani joto tengwi tonwi rwkha ama tak abono ui tongo. Ama phai sakla bwsano nakhe ang ri chum suinai. Oro balti o. Phai ang balti o khe ri nai tonma khe. Ama da talangwi thangkha hino. Ama talangwi thangkha ta. Balti o khe ri nai tonjak ri suani hino. Talangwi thangkha balti. Yang ganti no. Pharjanai tongo. Ama! Ma, nwng boro na phaidi ang suano. Sui painai phoda. Ang khe marang hanto sui ama phaikhe ang thangwi suano hinwi tongo. Abo sui kono. Amano sunai pho. Ama tamo khai baba? Tongdo nwng oyo? Rohoi tongdo, ang filter o twi ri rwgana baba. Nahani tongna naya saisu. Tamo, saisu tongkha tamo? Ha? Tamo baba? Khwnai bo lok suka. Raya wngwi tongo. Aran thangkhe pura bel matha khainai khe bel matha bai mwsang glak bo. Tabuk ta koidin pore khayano. Ama phai sakla bwsano uko nakha. Tabuk ang mai chagana, mai khuri twi hwnkhe oro akran masa sogwi nakha, phantok baja, derso baja, niramis mui tongo ang abo naliya. Nana berai tongnai hinwi phaio, ama o mai chakha, uko mai chai phatwi chai tongkha, nana no bo rwkha, ani sakla bwsa khe oro bini bisa dada bai baba hinjakjak. Twi kutung buai rwkha sakla bwsani bagwi. Bono twi tukurani, salnwi saltham wngkha twi tukurjaya lomwi tongwi. Tabuk bisa bamwi achukjak. Nana bo tong kho tabuk bo. Koita tamwi tong tabuk? 11ta 20 tamwi tong. আজকে ওই একটু আগে এসে লইছে আমি ভাত খাওয়ানোর সময়। Suti ya khobo ta phano thwi bwsa mani abono pen kanja. আয়া বলছে, আমার কাছে আয়া বলছে, বিশা দাদা লইতাছে না, হ্যাঁ? আর Twi tukuran bagwi nani genji rok se pen rok khogri paikha. Ama khe uko aro khwnai kolop di tongo. Nogo kolop kisa tongmani babur mani bara abo bai di tongo. Aro sakla bwsa bai ata songwi paikha thanda ora to. Twi tuki hai khe chan bai kaban hinwi twi tukuri yang to. Tei kisa thanda wngkhe talangwi twi tukuri tuna. Narok tongkho tabuk. Twi kutung tongwi thangkha kunjo. 11:45 tamwi tongo tabuk. Buma bwsa twi tugwi hai khe sakla bwsano twi tukur ya kwnwi bini nana thani kwlangwi thangkha, bini nana charwi tongkha hai sini khe ang thangwi twi tugwi hai khe borok twi tukur phuru ani sakbo sika hai khe ba sak khui twi tukur kha motom bai song. Muti haijakmani, muti haijakmani bini nana hani gan rwchap rwchapwi si bono charwi sok tabuk khe yang phataro achuklaijak bo. Ama, babu bo tongo. Joto nai ang achuklai kok salai tonglai. Tha baba chwng phatiro. Achuklai kok salai tonglai jotono. A baja khai tongo tabuk. Babu a twi phaio. Ang twi tugwi tongphuru. Bajani. Aswk khe thok rwcharo. San motono yak rogo haino rwcharo. Babano muchutwi babano gana rohoi tongmani ang bo mutri thangpai. Bo bo thuga, ang bo thuga. Kisa thui mutri bai thangkha, bwsaui ani dugui khai tongmani. Tamo sao do ano kisa baja khai khai di. Ama khe twi rok tukunui khe bokol rok khe khai kuna handar. Asukjak. Sadu baba rok khai khe waisa no bokhorogo ri khaui. Nail polish phola naitugwi tongo. Nukhara a bahai khe perama. Aswk a perukho o jaga rwcharwi bahan yogwi tongkha tabuk thok rwcharmani. Camera hai khe namjak tongmani hwnkhe ba. Sido hai phutu phata phutu phata hai peri tongo. Buini nail polish kwcham tiklai phulwi tongo na da ama. Yang sador rok hai khe bokhorok ri khajak. Thungsa, thungsa. Ega, yakung kongsa phulwi paita khe tei kongsa. Kuri khe tam phulwi nani. Ekre ekre phulwi tongo. Ama khe mai si chai tongkha. Niramis mui, chakmura bosok alu ri songmani. Phantok baja, a baja nakha. Ang khe phungaini hai same same suda a baja nakha. Tei ko ani bwtwi rok baja khaimani. Kaisa de. Colour de nangbai khaisa nini bokhorok joto jaga. Kisa kisa. Sarik jorani berai tongnani phaio nana. Aswk kok sai tongo ama bai babu khe hi mai sai tongo. Ani sakla bwsa khe hi ang bai baba hinjakjak. Baba, oi jino. Ama? Oh, bini nana thani thangkha tabuk hwnkhe. Ang khe tokon self help group meeting o thangwi tongmani tini to 8 tarik ya diba khe 8 tarik o chini group ni meeting. Abono nang agi rogo sakha self help group meeting o thangwi tongmani. Sakla bwsa thujak tongmani bwla. Amano sai kalangkha sijak khe toni rw paidi. Sijak khe ama toni rw thani. কিষানে, কিষানে আর বুলটির মতো আর ইয়া, রানা। Kande bo eriche. Sorogo berai tonglai, ar naharo aborok tamo oi tong gate but sobai rwna nailai o chwrai. Kanai, kanai ni buma khe sorogo berai tonglai mani, ang sakla bwsano bamwi najak, ang berai tonglai mani. O kayang o bwrwi rok bwsajak, ang khe berai tonglai mani. Sanja jorani satrai rok sogwi si paikha. Sakla bwsa khe oi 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 ja dusto buya kongnai manjagwi tongkha lomwi hama khe ano hani kolom twi sra sra khe oisano khanai kuchuk wngwi tongkha o kolom twi si. Mama ani khunju mani khe nahani oro khulugwi toni rwkha. Sakla bwsa khunju mani soi khunju waisa kwchak khai tongkha kani si mengwi tongkha ani bagwi oro khulugwi toni rwkha. Tabuk khe ang nahani ko. Chanachur o piyaj raphigwi rwi bwrwi nakha chagana. Tei kongnai bo barwi tongkha kisa piyaj ramanle. Ama khe ayang sakla bwsano lepton khairwi tongo. Chana muchungjakma tei masa ang tamo khai yang mang nojor bini. Nana bo achukjak, amai sakla bwsa achukjak, ani Mister Singh khe nahani rong thungwi haijak bokhorok pura rong. Tabuk si twi tubunai nahani. Lete pete khe phaitirwi rong selwi. Lungwi nai nakha. Selo sarok swkang tola kongwi bokhorok kongwi. Bokhorokno swkang sugadi. Twi tokya khe eko. Rongni bagwi tei kongrai manjaknai. Duto mi kaimani, duto mi kaimani bo masa asugwi duto mi kaio. Ani takala baba. Mama genji rok pant rok swlai nakha suti rwkha hwnkhe. Tabuk khe horni ko 8:12 tamwi tongo. Ama yang sakla bwsani bagwi songwi thanda rok khainani boi rwkha. Hwnkhe mai mui tongmani songna nanglak je mai mui tongmani borok jai manano. Ani Mister Singh khe mai khuri si. Aswk kha bono mai khuri rwkha tama. Mai chana aswk kama mui rok muthung ya koni. Ri rwkha bono mai chana bagwi. Tabuk khe chwng bini nogo. Wngkha. Mai chana aswk kha bo. Ama khe hamka kama hamka. Bini baba ano rwkhlaio. Nong nokhorwi thangnai ang hinmani se kabwi tongkha. Phai mama phai. Baba thuka, gonda rok khiklai yakni waisen pura sugwi rwbaikha. Ama khe oro mai chai tongmani, tabuk khe thangkha yang tengkio yak sunani bagwi. Hwnkhe tho tini bagwi e video aswk jora no jotono hor kaham, memang kaham nukdi, Mister Singh khe oro achugwi mobile thwngwi tongna.